Di'ak, atualiza nafatin informasaun ba maluk haree-na'in sira hotu katak ida-ne'e mak situasaun eleisaun ninian, la'o isin mai iha sentru votasaun hodi fó sira-nia votu. I iha ne'e atu informa katak ohin iha lideransa nasaun nian mós lubuk ida ona mak mai iha ne'e hodi fó sira-nia votu. Di'ak, atu aprezenta nafatin ida-ne'e mak situasaun atuál iha eskola SD Farol. Eleitór sira kontinua mai hodi hakbesik ba fatin votasaun ne'e hodi fó sira-nia votu. Di'ak, atu atualiza nafatin ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha SD Farol. Iha ne'ebé eleitór barak kontinua besik mai hodi fó sira-nia votu iha loron ida ohin.